Амшын аҭалара, аҳауа зҩыда афара, амра ашәахәақәа рҿы гәазхара, атәара, абарҭқәа ирышьҭалан ҳтәыла иаҭаауа даара ирацәаҩуп. Амшын ауаҩы иҭынчреи ихәыцрақәа рҭышәныртәалареи рзы ихәшәуп ҳәа зыԥхьаӡо ҳрыҿцәажәеит Аҟәа аҟәараҿы. Дара аԥсуаа рысасдкылареи ирыдыргало амаҵзурақәеи ргәы иақәшәоит. Ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа раԥхьаӡа акәны избаз реиԥш, изныкымкәа Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа иаахьоугьы ыҟоуп. Здорово, очень понравилось. Мы здесь первый раз. И я думаю, приедем ещё. Очень всё нравится. Впечатлений просто море. Кто вам посоветовал приехать? Сами решили. Просто в интернете ткнули пальцем и решили, что именно сюда приедем. Не ошиблись. Люди хорошие. Сервис прекрасный. Вообще очень всё нравится. Хотя как бы рассказывали многое, но нет. То есть вы не пожалели? Вообще не пожалели, всё здорово. Воздух — это особенно. С одной стороны море, с другой горы, очень чистый. Мы приехали в Абхазию уже второй раз, и не просто второй раз, нам первый раз очень понравилось, и второй раз тоже вот мы недавно приехали, нам очень здесь нравится. Нам нравятся пляжи, нравится море ваше замечательное. По набережной часто гуляем. Ребёнок ходит на рыбалку. Всё очень замечательно, всё здорово. Спасибо большое, что принимаете нас. Мы снимаем гостиницу, довольно неплохая гостиница. Но прямо рядом с морем снимаем. Кухня тоже у вас вкусная. Очень вкусная. Вкусная тоже. Островатая чуть-чуть. Да, кушаем, в кафе сходим. Всё вкусно. Нравится. На рынок вот сейчас идём, хотим купить фруктов ваших. Аԥсны аҭааразы атуристцәа злаауа атранспорт еиҳагьы иманшәалахеит. Лаҵарамза аахыс иаарту Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза аборт маҷқәа реиԥш зкамуфляж ду аҳаирпланқәагьы аднакылоит. Зныкала 300-ҩык, 400-ҩык инарзынаԥшуа апассаџьырцәа аанагоит. Ажәакала, аҳаирплан, адәыӷба, аекскурсиатә автобус, амашьына уҳәа атуристцәа доусу ирзыманшәало атранспорт ала ҳтәылахь иаауеит. Убасҵәҟьа рфинанстә ҭагылазаашьа аҳасаб азуны еиҳа ирзыфеидоу аԥсшьара хкы алырхуеит. Аԥсуаа ражәа ишалоу еиԥш, рхы зазаҟароу дырны ршьапы еиҵырхуеит. Ҳмилаҭ ианакәзаалак еилымхкәа асасцәа гәаартыла ирԥылоит. Уи аҟазшьа иахьа уажәраанӡагьы иаҳцәымӡӡац. Ҳтәыла аҭоурых ҵаулеи иреиӷьу ақьабзқәеи ҳрылаҽхәартә ҳаҟоуп. Сервис хороший. Хорошая еда, хороший обслуживающий, хороший персонал, прекрасные экскурсии, замечательные места. Ездили по святым местам Восточной Абхазии, ездили в ближайший город Гагры, посмотрели там памятники архитектуры, старую Гагру. В общем, замечательный отдых, прекрасный. И спасибо Абхазии за такой вот, за прекрасную возможность отдохнуть здесь. Не так много людей, как вот у нас в Сочи, например. Здесь море чище. Здесь сам климат, субтропики, он благодатнее, нам интереснее. Ну, здесь можно сочетать с экскурсиями, с разными. Поэтому всё прекрасно. Приедем снова, снова обязательно приедем, потому что смотреть не пересмотреть. Мест просто много вот таких и святых, интересных уже как бы новых каких-то архитектурных сооружений. Ну, всё замечательно. Набережная очень красивая. Отдыхаем очень хорошо. Всё у вас здесь хорошо, море уже тёплое, купаться можно, солнца много, свежий воздух. Так что, товарищи, приезжайте, не пожалеете. Как вам сервис? Сервис отличный. Нормальный. Кафе хорошие, столовые есть хорошие. Жилья достаточно в большом количестве. Обустроенное жильё. Да, очень. Да, Вы жильё. В частном секторе отдыхаете? Да, мы не в гостинице, мы в частном секторе отдыхаем. И как там? Очень хорошо. И хозяйка хорошая, приветливая такая. Ну, всё чудесно просто-напросто. Люди здесь добрые такие, доброжелательные, всё хорошо. Мы приехали из Ульяновска. Привет ульяновцам. Привет, Ульяновск. Приезжайте отдыхать. Нам есть чем сравнить. Мы были в Гаграх в 2000... Ну, это 10 лет назад. 10 лет назад был. Ну, конечно, очень всё изменилось в положительную сторону, однозначно. Џьоукы Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы аԥсшьара алырхуазар, даҽа џьоукы еиҳа иахьҭынчроу ашәаԥыџьаԥ агәҭаны аамҭа рхыргоит. Убас Тамшь Village аҟны ҵыԥх иаҿырԥшны сынтәа асезон еиҳа еиӷьны имҩаԥысуеит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз обиект аҿы 400-ҩык атуристцәа рыԥсы ршьон. Дышим эвкалиптом, морем, всё классно, бассейн чистый, всё красиво, прекрасно, завтраки вкусные, всё вкусно, кафешки классные тут, дёшево, вкусно, Обслуживание хорошее. Я бы приехала ещё раз, посоветовала кому-нибудь приехать, родителям, друзьям. Гостеприимные все, все хорошо общаются, знакомятся. Ну, приятные люди тут. Я уже второй раз в Тамыше. Я приехала из Нижнего Новгорода. Прилетели на самолёте. Всё прекрасно, мне очень нравится. Со мной приезжал брат родной, они вот уехали, на днях улетели. Вот. И знакомые все у меня сюда ездят, всем тоже очень нравится. И по цене, и тишина, спокойствие, мало людей, как говорится, всё рядом, море рядом, никуда не ходить. К природе поближе. То есть нам нравится всё. Тамшь ақыҭаҿы аԥсшьара алызхуа рацәаҩуп. Атуристцәа зызҿлымҳау аԥсабареи амшыни аҳауа цқьеи рыда, ҳаамҭазы аконкуренциа ду змоу атуризм ахырхарҭаҿы ахылаԥшра ҷыда зулатәуп ирыдаҳгало амаҵзурақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа урҭ рыҩаӡара ашьҭыхраҿы аиҭакрақәа ыҟоуп. Арахь аԥсшьара иаауеит хынтә, ԥшьынтә шықәсык ахь. Рыԥсшьара арманшәаларазы ҳара еиҿкааны иҳамоуп акрыфарҭа, абасеин, ахәыҷқәа хәмаруеит, рыԥсы ршьоит ауаа ара, амшын ахықәаҿгьы рыԥсы ршьоит, иӡысуеит. Даара, даара бзиа ирбоит Тамшь, арахь иаауеит. Иааткыланы ҳахәаԥшуазар, ари ашықәса ҵыԥх аасҭа иаҳа еиӷьуп, иаанкыланы ирымоуп ауадақәа, ҳасасцәа ҳарзыԥшуп ҳгәаартыла. Ахатәы ҩнқәа рҿы ауадақәа ылызхуа ракәзар, урҭгьы асасааирҭақәа раасҭа ари асектор еиҳа еиӷьаршьоит. Аԥшәмацәа рысасцәа пату рықәҵаны ирбоит. Всё очень хорошо, очень впечатлило. И природа у вас шикарная, море вообще чистое, цвет такой, берег. Всё понравилось. Впервые, получается, вы сюда, да, приехали или до этого? Впервые. Ну вот, ожидали, что будет так? Нет, не ожидали. Да, но всё-таки всё хорошо. Спасибо большое за отдых, за гостеприимство, вот, этому кафе, этим людям. Всё очень круто было, спасибо. Ауаа иҳашьцылахьеит, даргьы ҳрышьцылахьеит. Ҳара иаҳзаақәоу ауаа инҭалалак, уф, 15 шықәса, 10 шықәса зқәу ауаа ианааилак, Анцәа иџьшьоуп, ҳааит, рҳәоит, ҳаҩны ҳаазшәа убыс ҳаҟоуп рҳәо. Ҩык ҳаргылоит, ӡык ҳаргылоит, аха ҷапырқәак рфоит, ихаауп шәчыс рҳәоит, аԥсуаа рчыс. Ара ирҳәоит. Ааи, убыс рҳәоит, ҳаргьы ҳгәы иахәоит, ҳаргьы иаҳҭахуп абри ргәы иахәандаз, ҳа ҳахь ирацәаҩны уаандаз, Аԥсынра акы иахәандаз ҳәа, ну, убри агәалаҟазаара ҳамоуп ҳаргьы, даргьы. Арҭ амшқәа рзы атуристцәа рганахьала атуризм аминистрра аусзуҩцәа акрықәгылараҿы аҭыԥ змаз ацәажәарақәа асасцәа Аԥсны азы ирымоу агәаанагара анырра анамҭап ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Нала Чхинџьериаԥҳа, Гәыгәыца Иорданԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Ельдар Дамиров, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.